Awe rwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe svng pà mvrá vdè nøt dvshàrì nøt rørì svng vhǿm rá dvgvp gvray mòngkàrì taqkèní nv̀nggùn lushìlv́m wàí wvng nø dìni rá tiqkvt jø̀mciqrì svng dvtit tvlē mvyø̀nge. Esaya lèga 7 to 28 ciq yv́ng kadø íe wàní ang í nø koqkv́m mè nvng angò gvcvt zitshúrì nvng koqkv́m pèò dugv̀m zø̀rì mv́ldv̀m ngø gø mvkoq dvdì nøt dvtv̄nā bǿà ngà gvray wul nø ngà mv́ldv̀m hapshì nø dèbvng rvt ngàí nònggùn lúnò nø ngà nvng tiqdø ngvnglv́m Israel cèrì taqkèní shø̀nshú vgōrì svng dvkø̀m bǿngà. Nehemia lèga 1 to 11 ciq yv́ng gø vkàngpèá nà dvzømshú pè ngà røtkà nvng nà bø̀ng svng vpǿ shvre we nà dvzømshúrì røtkà svng ètáā daqshà. Dèni nà dvzømshú pè ngàí wàlv́m dv́nò we bv̀nlì bǿn dvzv́rā ngà nø vsvng yapè mvdv̀m taq jejú lún dvzv́rā wa røtnòe. Wedvgvp ngà nø koqkv́m pè dvpvt aqlv́m dvdushú zapmò vgō wv́ngshø̀nge. Esta lèga 4 to 14 ciq yv́ng gø rá rvtø̀ taq nà nø shaq màwa èvl ke Yuda vsvngrì kaq chv́ng nø shvlutlv́m dvgá tiqyv́ng kèní búngrā kvt kèní nø nà nvng nvpè rvp nø nà mv́ng lúngnønge. Radø í rvtø̀ dvpvt nà nø koqkv́m mè wáshì nà du we mvshá wa lvpmòe. Røp lèga 5 to 17 ciq kèní 18 ciq hø shvngøt dvzit lòng vjú vl we. Èyv̀ngò gvrayí shvngøt mvdóng ngà gø nø èshøt ègv̀n v̄le. Pà gø wá dv́ngò pèí shvngøt dvzí lòng svng yv́ng mvtv̀m mvmò dø mèwàní pà wálv́m wàní ang í dvzv́rò nø ang í ni dvzømòe. Ang í ni dvláò nø ang í ni dvbvngòe. Shvgøp zaywa bok 55 to 16 ciq yv́ng gø ngàí mv̀ng nø gvray kaq gongò nø gvrayí ngà svng èchv́ng daqe. Kàshvgøp lèga 31 to 8 ciq yv́ng vdè dvpvt kà shǿn mvsháshìrì nvng nøtjaq vtvngrì dvpvt mv̀ng kà èshø̀n naò. Dèni jø̀mciqrì ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshø̀n mvnøng.